mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan i ja pa pe kam kerina ringan. Puji Tuhan, sebab iberekenNa denga man banta gegeh seh i bas paksa enda, ngasup denga kita tetap ndahiken dahin si enggo iampeken Tuhan nandangi kita kerina perpulungenNa. Tentuna i bas situasi pandemi COVID-19 enda, Gereja GBKP Runggun Lau Bekeri pe ngikuti anjuren ntah pe arahen i bas pemerintahta nari, e makana i bas bulan Maret tanggal 22 tahun 2020, Gereja GBKP Runggun Lau Bekeri lanai beribadah secara tatap muka i bas gereja, tapi beribadah i rumah masing-masing. Piga-piga bulan enda ilakoken, seh makana i bas bulan September minggu pertama, sue ras arih i bas kerina perpulungen ras pe serayan Tuhan, raduken i bas izin si enggo ibereken pemerintah setempat, e makana Runggun Lau Bekeri erbahan ka mulihi kebaktin alu tatap muka i tengah-tengah gereja. Seh i bas paksa enda ilakoken, janah terpuji Tuhan kerina pe perpulungen tetap semangat, amin pe situasi pandemi COVID-19 lit ka nge dampakna seh ku tengah-tengah perpulungen, tapi erkiteken tek kita kekelengen Tuhan si mereken kengasupen, si mereken nandangi kita tetap keriahen, e makana kami pe ergiah-giah semangat guna nerusi kerina dahin-dahin si enggo iprogramken i tengah-tengah runggun enda. I bas wari si sendah, erbahan pepulung dana guna nerusken pembangunen gereja GBKP Runggun Lau Bekeri si enggo tertunda dahin enda selama lebih kurang 1 tahun. Kami ngidah i bas kesempaten si ibereken Tuhan selama 6 tahun lebih kurang melayani i tengah-tengah jemaat Lau Bekeri, Klasis Medan Kampung Lalang, maka kerina perpulungen Tuhan i bas Runggun Lau Bekeri si tetap semangat guna ndahiken dahin Tuhan, raduken kerina serayan Tuhan. Selama 6 tahun lebih 2 bulan, ibereken Tuhan kesempaten guna melayani i tengah-tengah jemaat enda. Erbage-bage memang perdalanen pelayanen si enggo idahiken, rikutken persadan dingen kesaksin i tengah-tengah runggun enda. Janah dahin si irencanaken i bas piga-piga tahun enda, enggo nge ndia enda ilakoken alu erbage-bage tahap, janah erpengharapen kal kita kerina, gelah arah litna dahin si idahiken kita i bas wari si sendah, maka perpulungen Tuhan i bas runggun enda pagi banci ersemangatna dingen ergegehna guna tetap ndahiken tri tugas gereja i tengah-tengah doni enda. Jadi erpengarapen kami kerina nandangi kam kekelengen Tuhan i ja pa pe kam kerina ringan, gelah min dahin si enggo irencanaken enda idukungndu, itotokenndu, asa gegeh kengasupen si enggo ibereken Tuhan Dibata nandangi kam kerina. Terpuji, termulia Tuhan i bas kerina sura-sura dingen pengharapen ras pertotonta. Bujur, mejuah-juah dingen salam sehat man bandu kerina. Ya, mejuah-juah man banta kerina, kam kerina senina ras turang kami, bage pe kam kerina serayan Tuhan, pertua ras diaken, bage pe pertua emeritus ras diaken emeritus, tah ja pa pe kerina kam ringan, mejuah-juah, salam sehat kerina man banta. E maka kami i bas BP Runggun Lau Bekeri nari ngundang kam kerina i bas pengumpulen dana si ilaksanaken tanggal 30 bulan 5 enda, inganta pulung pagi i bas Los Lau Bekeri. Uga enda maka sibahan pengumpulen dana guna mbangun rumah pertoton si mbaru, e me erkiteken nginget uga belinna, pesatna perkembangen jemaatta i bas runggun GBKP Lobekeri enda, makana gedung gerejanta si genduari enda lanai siat menampung kerina ngawan perpulungenta i bas kebaktin setiap wari Minggu, bage pe i bas kerina kegiaten si lit i bas runggun. Mekatep enda jadi tantangen man kami kerina BP Runggun, makana irencanaken guna mbangun rumah pertoton enda. Ya, ngidah perkembangan jumlah KK-nta i bas runggun enda genduari lit 160 kepala keluarga. Jadi gerejanta si genduari enda hanya banci kita pulung sekitar 100 kalak. Jadi enda nterem mekatep rusur la siat erbahan kebaktin i bas gerejanta si genduari enda. Janah lit ka perpulungenta Bajem i Dalam Suka, jumlah kepala keluargana lit enda 60 kalak. Jadi i bas kegiatan-kegiatan tertentu, maka siundang ka nge mekatep enda Bajemta radu ras kerina kebaktin i bas runggun e. Jadi enda me ia senina ras turang, makana sangat butuh kal kami i bas runggun enda guna mbangun rumah pertoton si mbaru enda. E maka mekuah atendu man kam kerina senina turang kami. Ipindoken kami i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, maka sampatindu kal kami guna mbangun gerejanta enda, gelahna banci min kami kerina i bas runggun Lobekeri enda tetap banci erbahan kebaktin bagi seharusna, janah tetap banci ndalanken protokol kesehatan i bas gedung si mbaru pagin. Enda me arapen kami, maka man bandu kerina senina turang kami, sampatindu kami i bas kerina kekurangen kami pe. Mindo maap kami, janah i bas kam nehken penampat, si enggo nehken penampat pe rah proposal, enda tuhu-tuhu mbue kal kataken kami bujur, Tuhan si masu-masu kam, Tuhan tetap si nemani kam i bas kerina perdalanen kegeluhenndu. Bujur. Mejuah-juah man banta kerina, sikataken bujur man Dibata, i bas kesempaten enda kami panitia pengumpulen dana pembangunen rumah pertoton GBKP Runggun Lau Bekeri, Klasis Medan Kampung Lalang. Seharusna pengumpulen dana enda enggo ilakoken bulan Maret tahun 2020 si lewat. Tapi erkiteken pandemi COVID-19, pengumpulen dana enda itunda, seh maka enggo ersada arih runggun gereja bage pe ras BPMK Klasis Medan Kampung Lalang, maka ilakoken me pengumpulen dana enda secara tatap muka tapi terbatas, ras secara live streaming si akan isiarkan melalui Facebook Moderamen GBKP, bage pe ras YouTube Moderamen GBKP. Acara enda pagi ilakoken Minggu tanggal 30 Mei 2021. Bagi si idah i bas belakang kami, enggo lolo pembangunen enda, si nai peletaken batu pertama enggo ilakoken tahun 2016. Jadi enggo cukup ndekah, memang perpulungen enda situhuna enggo berusaha sekuat tenaga untuk membangun rumah pertoton enda. Tapi terbatas gegehna, tapi erkiteken nterem nge enda kita, la kami mbiar, kami pe selaku panitia Tetap bersemangat, percaya kami maka i bas pembangunen enda pagi banci pagi erdalan alu mehuli arah pertotonta ras dukungenta kerina. Pengarapenta, ande banci i bas tahun enda, gerejanta enda banci idungi. Si belangna akan ibangun 15 kali 30. Bagenda me semangat perpulungen, kami pe panitia ikut semangat. Mejuah-juah man banta kerina. Bujur.